Morning ndine Jack nde nkhaniso za ma experiment paja padziko pamakhala nthawi zonse ena ake akupanga zina zake kuti aone apeze result. Ma experiment ena achabechabe ma experiment ena abwinobwino. Nde pali experiment ina imene inatchuka kwambiri inapangika kalekale. Nde munthu amene anali behind experiment yakeyo ndi bambo uyu dzina lake Robert E. Cornish. Robert Cornish anabadwa mu 1903 ku USA, amakhala mu mzinda wa California. Anali wanzeru kwambiri, anapeza kuti mene amafika zaka 18 analanda panga graduate, mene amafika zaka 22 adalandira doctorate and PhD, amapanga biology, anali biologist. Nde atamaliza skulu yake anali interested ndi ma experiment. Nde anapeza kuti anayamba kumapanga ma experiment osiyana-siyana, koma yomwe inampatsa chidwi kwambiri ndiyoti amafunisisa atapanga okufa kuti abwerere akhale ndi moyo, ataukitsa munthu kapena zinthu zokufa. Nde anayamba kufufuza kuti kodi angatani kunena kuti abwezerese anthu okufa. Nde chifukwa cha nthawi imeneyoyo zinthu zina sizinali zovuta kulolezedwa, malamulo sanali ovuta kwambiri. Anapezeka kuti anali ndi labu yake imene anakonza, anali ndi anthu ake amene amagwira nawo ntchito. Nde anapeza kuti anayamba kukatenga mitembo kumochali kunoti ayipange experiment aone ngati ingabwererenso kukhala moyo. Nde amabweretsa matupi okufa aja mulabu mwake muja, amamangirira pa chisiso china chake, chimashini china chake amachiti chisiso, alimangirira thupi lija pa sisopo. Nde amatenga epinephrine amene ali adrenaline kulibaya thupi lija, kubaya mtembo uja, nkuwabaya so heparin akuti kuti magazi asaume iyayi, akhalibe otani, akhalibe mu fomu ya liquid, akhalibe amadzi, nangasi munthu ukamwalira magazi amauma. Akapanga choncho amatenga china chake chichipampu kumapopera matupi aja, amapopera oxygen kapena nditi kuwapopera mpweya kuti abwerere mpweya. Kenako amachiyatsa chinthu chaucho kapena ndine kuchita switch on chisiso chaucho chake na uchambe kugwedera, kuchipukusa aura amachipukusa kuti magazi aja ayambe kuyenda mthupi muja, kuti magazi akayamba kuyenda ndiye kuti nangasi munthu akafa magazi amasiya kuyenda, ndamaona kuti magazi aja akayamba kuyenda ndiye kuti munthu chabwerera moyo, mtima uyambaso kugunda, ayamba kupuma mpweya uja amata ne uja amapopera uja. Nde anayesera ndithu matupi angapo koma palibe amene amabwereranso kukhala moyo. Anayesera ndithu kangapo matupi osiyanasiyana sizinatheke. Kenako anapanga conclude kuti zikukanika chifukwa chonena kuti anthu amakhala kuti afa kwa nthawi yayitali. Nde anapanga chiganizo chine choti ayesere zinyama ngati agalu, oneti angophedwa kumene, kaluja kuti wangofa kumene, amutenge ayesere kumpanga zomwezo. Nde anayesera agalu 5. Ndati pa agalu 5 ipo anapeza kuti awiri anayamba ndi mtima kugunda. Nde anatchuka kwambiri kunena kuti hii zathekadi chani agalu awiri abwerera asanduka amoyo. Koma agaluwo analoti ati mtima unayamba kugunda, magazi kumayendanso mthupimo, koma kusiyana kwake kunali kuti samaonanso, analibe ma senses ena aliwonse, nditi ziwalo sizimagwira ntchito koma mtima umagunda, magazinso amazungulira. Palibe kufikira anafanso agaluwo sanabwererenso kukhala moyo, koma akuti fati mtima unayamba kugunda, magazinso nkuzungulira, amanena kuti anapangisa agalu awiri kuti abwerere kukhala ndi moyo. Pakana anatchuka kusanduka celebrity wabwerezesa moyo kwa agalu awiri. Nde ankafuna kuti apangenso kachiwiri kwa anthu, ayesere kuti poti ndakhonza zatheka ndiyesere kubweresa anthu kuti akhale moyo. Nde munthu wina mulembera kalata kuti ine ndifuna ndikhale kandidate wako, uzandipange ineyo kuti ndizabwererenso kukhala ndi moyo. Ne munthu wake amene analemba kalatayo anali prisoner amene anali pa death row, dzina lake Thomas McMonagall. Thomas anapha mwana, nde anapezeka kuti anampeza olakwa, anamupanga sentence to death, anali pa death row, tsiku lake lophedwa linali likufika. Nde atawerenga, atamva za Robert Cornish, anaona kuti kuti anthuwa alo andiphe kuli bwino wina azayesere kundibwezeresa moyo. Nde Cornish anavomera kunena kuti okay ndipanga experiment yo, nkulemba kalata ku state
komwe kunali Thomas McMonigal prisoner kunena kuti ndofuna unena kuti mukazangu mupha akamuyika amaina omuyika mu gas chamber kuti amakamuphira mu gas chamber akangofa ndi gasiyo antenge nthawi yomweyo athamange naye akatani akaisire kumpanga revive kuti akaisire kumbayira adrenaline uja heparin kumpopera mpweya kuti aone ngati atabwezeresedwenso kukhala wamoyo after kufa. Nde state ya California analandira kalata ichi anawerenga anamukanira Cornish kuti ife zimenezo ayi munthu uyu anapha mwana, munthu uyu ndi chigawenga, sitingampange kunena kuti ya ifeyo tikumulanga kumupha kuti kumulanga nde iwe tikupase munthu uyu kunena kuti yambwezeresenso moyo. Nde pamene popoti zanzengaso mulandu kunena kuti anapha munthu kapena basi chilango chake tampasa za atabwezeranso mu society, komanso sitikufuna zinthu zanuzo zitikhudze. Anamukanira kumukhwacha nde akuti anakhumudwa kwambiri Cornish kuti amukanira ma experiment amenewo analekera pompo anayamba kupanga zina imene mangofuna kuchita share ma experiment odabwisa enanso opanda pake akutse amene amachitika. Iyo inali experiment ya Robert E. Cornish zikomo kwambiri.